Má bhíonn alt nuachta á léamh agat ar an suíomh idirlín tuairisc.caí agus mar dtuigeann tú focail ar leith, is féidir an focail sin a chuardach ar an suíomh gan an suíomh a fhágáil. Chun é sin dhéanamh, teann tú go dtí bár an leithinnig agus brúnn tú ar Foclóirí. Nuair a bhíonn an líne le feiceáil híos faoin focail, ciallaíonn sé sin go bhfuil an foclóir ar siúl, agus ansin má chuireann tú an lochóg thar focail ar bith, feicfidh tú go bhfuil líne híos faoi. Má chliceálann tú ar, beag tú aistriúcháin ar a focail ó teanglann.caí. Má chliceálann tú ar focail tá inailte, ní léireothar an focail sin chuit, ach léireothar chuit níos minice ná bhallairt, cén áit as ar tháinig an focail sin, agus má chliceálann tú ar sin, tuigfidh tú gur leagan é mar shampla go dtiocfaidh de tar.